Buen día mi gente, ¿cómo vamos? Bueno, aquí tenemos Volvo XC60 y es muy frecuente este problema también en las 90, algunos modelos 2010 en adelante. El embrague patina sobre la polea, el magneto lo jala pero no termina de pegar bien y de embragar bien. Entonces el problema es que una banda de asbesto que va sobre la polea, de la que ayuda a hacer el freno para que el magneto adhiera bien el plato, se parte, se desgasta. Entonces queda entre las dos superficies, como pueden ver ahí. Queda entre las dos superficies y evita que el plato termine de imantar bien sobre la polea y obviamente no comprime, no enfría. Ese es el problema. Esas banditas de asbesto que van sobre el canal exterior de la polea se desgastan, se caen, se dañan. Ahí hay que rectificar y volver a hacer ese freno, armar todo de nuevo y